Primeiru-Ministru klarifika monu matan-been iha serimónia ofisializasaun adezaun Timor-Leste ba ASEAN, tanba impresionadu ho prezensa líder internasionál sira. Iha serimónia ofisializasaun Timor-Leste sai membru plenu ASEAN iha Kuala Lumpur, domingu loron 26 fulan Outubru ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hamonu matan-been, wainhira hato'o diskursu dahuluk nu'udar membru plenu. Hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, kinta ne'e, Xanana hateten, hamonu matan-been iha serimónia ne'e, tanba impresionadu ho prezensa líder internasionál sira ne'ebé mak influénsia maka'as iha mundu. Sente impresionadu tebetebes, tanba hotu-hotu simu ho kontente ho prezensa líderes internacionais, hanesan Sekretáriu-Jerál ONU, Prezidente Konsellu Komisaun Europa nian, António Costa, organizasoens oioin, IMF, organizasoens oioin, rai oioin de'it iha ne'ebá, ne'ebé sente impresionadu. Prezidente Lula mós iha ne'ebá, sente hanesan buat ida, ai, tanba ha'u nunka imajina ida-ne'e, ha'u hanoin katak to'o ba ne'ebá, iha summit nia laran, dehan ó tama ona, agora ó bele ko'alia. Mas ha'u la espera serimónia ne'ebá, ne'ebé ha'u sente hodi sira hotu ne'ebé mate tiha ona ne'e, sente dehan katak, ai, ita bá tan, hakat tan dalan ida ona. Xanana mós lori Estadu Timor-Leste nia naran hato'o apresiasaun ba nasaun membru ASEAN sira ne'ebé mak simu ona Timor-Leste sai membru plenu ASEAN. Povu tomak, instituisaun tomak Estadu nian apresia tebetebes vontade husi rai sira ne'ebé konstitui ASEAN atu simu ita nu'udar membru foun ida. Sira hotu kontente tebetebes. Organizasaun Rejionál ASEAN harii iha loron 8 fulan Agostu tinan 1967 iha Bangkok, Tailándia, husi nasaun lima hanesan Indonézia, Malázia, Filipina, Singapura no Tailándia, no daudaun ne'e nasaun membru ASEAN hamutuk 11. Ezisténsia ASEAN ne'e ho objetivu aselera kresimentu ekonómiku, progresu sosiál no dezenvolvimentu kulturál iha rejiaun Sudeste Aziátiku, promove dame no estabilidade, no mós promove kooperasaun ativu no asisténsia mútua entre Estadu membru sira. Agostinho da Costa, GMN.